Abrazado por las aguas del Atlántico, los puntos paradisíacos de Izabal no podrían pasar desapercibidos para los artistas locales, quienes han tomado de este departamento su inspiración para crear música. La explotación musical va desde ritmos tropicales, pasando por el rock y el reggae hasta llegar a las danzas más ancestrales de los garífunas. Una de estas bandas es Cuarto Instinto, un grupo que surgió en el 2010 influenciado por música de reggae como de los chilenos Gondwana, las bandas argentinas Los Cafres y Dread Mackay, hasta llegar a sonidos más puros como los de Bob Marley y Pita Tosh. Su tema principal lleva por nombre Sin Ti. Tomando el reggae como base pero fusionado con la punta, surge Yankunu. El grupo se formó en 1999 bajo el nombre de Tifa y sus cómplices, pero luego cambió a Yankunu en honor a una de las danzas ancestrales garífunas. Este grupo ganó popularidad después que participó en el famoso concurso llamado La Batalla de las Bandas. Su éxito más famoso es La Culebrita. Tercer Nivel, por otra parte, es una banda enfocada en el rock, pero con una faceta social, ya que sus letras se enfocan en mostrar los hechos que afectan a la sociedad y el mundo. El grupo, que surgió en el año 2000, tiene temas como El País de la Eterna Otoño, Estéreo para Dos, Orgullo, Libertad y Transparencia, entre otras. Vos haces que desaparezca la soledad y vos haces que el otoño sonría así. Perdóname, perdóname, he sido infiel amor y ahora escucho. Hugo Contreras y Tony Cage traen una propuesta más fresca para los jóvenes, con ritmos de reggae, reggaetón y dancehall mezclada con letras de amor. Entre sus éxitos está Perdóname, Será Distinto, Te Digo Adiós, Te Quiero, entre otros. Necesito tu calor. Son las 3 de la mañana y no he podido dormir. Pensando tu foto yo me siento morir. Sin ti es que no sé qué decir y yo no te quiero mentir. Lo único que sé es que te amo solo a ti. Los encargados de explotar toda la riqueza cultural de Izabal son los integrantes del grupo Jawani Garinagu, o Hermanos Marcial, quienes a ritmos de tambores y con movimientos eufóricos interpretan los sonidos de las danzas más ancestrales de la etnia garífuna. Con información de Edwin Perdomo, reporta para prensalibre.com Axel Vicente.